Salut zot tou, zordi dan La Minute Écolo, nou pou explik zot kouma zot kapav fer pou ekonomiz kouran. Zordi zour, nou antoure avek tou seki apel teknolozi. Tousala, li servi kouran ek nou, biensir, laplipar ditan, nou pa dan lakaz e tousala res alime. Par exanp, nou televizion, nou panse kan nou aret trouv zimaz, savedir zafer la inn tegn. Mansonz! Kan sa ti lalimier rouz la ankor pe alime, savedir li ankor pe servi kouran. Anou pran labitid tegn li direk lor take. Aster la kan zot dan lakaz, pa bizin zot fer koumadir zot dan Versailles. Savedir alim tou lalimier. Enn, parski ou vwazin pou trouv dan fon lantray ou lakaz. Ek de, parski li gaspiy kouran. Donk, kan ou pe sorti dan enn lasam, tegn lalimier la deryer ou. Pa les li alime pou nanye ek bann pleg ki pa pe servi la, tir li dan priz la, apre tegn take la si. Aster la, pou nou bann frizider, se sel kiksoz ki nou bizin les alime touletan. Donk, swazir enn ki pli efisian e ki osi pa pou servi boukou kouran. Si ou ena lemwayin, enn fason efikas pou ekonomiz kouran, se servi lenerzi soler. Ou kapav instal enn sofo soler ou mem enn pano soler. Ek seki pli serye ankor, ou kapav servi soley pou fer ou linz sek, dan plas ki ou servi enn ses-linz. Sof si ou res dan Curepipe ek ou pou trouv soley enn fwa tou le 4 an. Bref, si zot anvi konn plis lor lekolozi, al lor lesit yesnosolution.org. Ale, à bientôt pou enn lot Minute Écolo.